Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 9, a neu 1 pan 8 ciang. Kunkuang tungah Jesu tuang a, tui galkahin ama khua-ah a tung kik hi. Tua khit phetin mi pawlkhat in a lumsa a om a khut le khe zaw mi khat phek tawh hong zawng uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin khut le khe zaw mipa kiangah, "Ka ta aw, kilungnuamsak in, na mawhnate hong kimaisak khin zo hi," a ci hi. Tua ciangin thukham hilh siate pawlkhat in a lungsim uh ah, "Hih mipa in Pasian a gensia hi," a ci uh hi. Jesu in amaute ngaihsutna thei ahih manin, "Bang hangin note in a sia lamin na lungsim uh ah ngaihsun na hi uh hiam? Tu-in na mawhna kimaisak khin zo hi, cih ding le tho inla pai in cih ding koi pen baizaw ahi hiam? Ahi zongin Mihing Tapa in leitungah mawhnate maisak theih nading thu nei hi cih na mu ding uh hi," a cih khit ciangin khut le khe zaw mipa kiangah, "Tho in, na lupna phek la inla na inn ah ciah in," a ci hi. Tua pa zong tho in a inn ah a ciah hi. Mihonpite in hih thu a muh uh ciangin lamdang sa lua uh a, hih bang thuneihna mihingte tungah a pia Pasian a phat uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.